Okay, Idol John, kamen. Nakaawat ti sertifikasyon legitimin mala na ti basic life support and first aid training aparte ti special program for employment of students when SPES iti syudad ti Lawag. Babenda ito ti kolaborasyon na ti Department of Health Committee City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nasurusuruan legiti masipnan saan laing at ti panagresponde no da iti emergency na tikat ti panakaipang pangruna iti panang salbara ti biag dagiti adda iti risgo. May isa ka iti na isuro kadakwada ket no kasano ti aramiden na no ti may isang individual ket agkamkamaten ti anges kas kumay ti insidente ti cardiac arrest na choke na daddo mapay. Kaputi da ito ay nasursuro da ket takila tulong da ito kadagiti bukod da pamilya wenno iti komunidad ta mabalindang ay pakat no adda dagiti pasamak. Sinaludaran met ti Public Employment and Services Office ti gagar dagiti maseknan ang nakasursuro ken di malanda iti training. Bigbigen ti opisina ang nagasat data adda dagiti kapastoy specialized program ken ti panakaipaay kadakwada ti sertifikasyon pangrunan na iti agbalin na contribution da no adda iti krisis. Kadua iti 99.5 basin nawak. Ni pinagputod-butan Idol John Agustin, Tatak RMN. IFM News. Sakti mangituloy yan. IFM News. Okay. Lokal. Thank you Idol John. Direkta na kamat na report.